Sini press media na hambai. Tei sengtini khobor saimagui ani nijebu ano o jagani sini leaders rok khobor khayo khaje tei ang nijebu sakbai thang social media kwbangma YouTube channel logo news channel logo nukha sini bukhukjuk Rupaswari Jamatia tei boni busajuk Jasudarani Jamatia oto sarai khosi 13 years old brai borok ni je amo haike je khari omo sungsa belaike brutally borok buthar jakha sung saimano tuya kophongjak khe kthai kanani no makha bumano makha 1 tarik ni horo 2 tarik onke busajano haini hai mafika boni busai chini gandarona taw basai tongo bo khoroksano tabo chok chok ke busai nogo saiceng muruk tongjao bohi busa kamamani yagulo belaikane bohaifano bukha krakhe tini basai tongo belaike mono hambai maro yafagu te khoroksa busabu tongo sung saimano bo bukhaine jelo chokjak engke omo hai khari omo sungsa chini tin goria kamigo belaikane khaga maya omo hai incidents gotona ang thangkha omo hai ki future tang thang haisi kaitoni thani sung surigo belaikane musangli hai haisi khoroksa nijeni bohi busano tuya kophongjak kthima khangke bahai ma tongna omo sago khiklai nei khangke sung jotono saimago sak mokorogui phegi haisi engke omo hai gotona rok belaikane chaya jara omo haike gotona bo jorito tongnai omo to sung saima kha jotono je buthar jakha nogni kamamani 22 tarigo bo missing diary ompi thanago bo missing diary khaikha boni porei rutukte maliya boni porei ke 1-2 tarigo khana dead body chini dombor tuimago kophongsa jakha makha engke boni porei haini hai FIR copying phikai mi afro 3 tarigo busajono mi afro 3 tarigo postmortem ni report dead body robo mi afro mai phipi haini hai busajono bo boni dead body no haini hai ma sogai jakilangka belai khana khari omo sungsa engke omo hai ghotona teitang thung jara omo hai ghotona ko jorito tongnai daiti no bono chini police department tongo police procession tongo borok ni samang no daiti no khaitong ang chini media ni bising tv borok no koigo je masak jora tei omo hai culprit no u hasaka go tongorgani usit dia je borok or jaga khainai je go u sungsaro tongani borok juiko borok ya borok no loge no police daiti nai tukari thung boni porei immediately no borni sasti bahai nai joto sung saimago joto nai haisi phansi order bono jekefano phansi order ma khainai omo haine chini torop theke ani on behalf of Ompinagar assembly ni khoroksang emlengei ang saga musugu angbo chaitongnai busujorati help khaima boroni family no bo tabok belaike sugya jorang tongo jeng je mansak chini oro tin gori ni takho bukhuro o society ni chokdiri tongnai okra tongnai rogbo borni ganaro basa phaijak o kamini joto phaibasa phaijak chini leaders rok bor phaibasa phaijak deborsi tongo chini gokul tongo chini chokbai tongo chini chairman tongo tei chini dadormo tongo dalolit rok tongo bangma tongo ni uklogo hemendro tongo ani uklogo teibo tongo ro birbol phaisok phaijak chini kwbangma leaders tongo borok bo phaigei borokni je omo hai bipod jorago borok bo phaigei ganaro basa phaikha borokno bo hambai lastly ang kokisa samusugo omo haike hasaka ko chin Tripura rajyo omo hai gotona kintu omo first time ya kwbangma omo hai incident omo hai bwrui busa bwrui rokno hok langjak phano kono ekta sole bole kok sole phano borokno tlang thangei kwbangma borokno use khaigei romfre sopri khaigei butharei khibijak jeng omo hai gotona tini first time ya omo belai khana nindoniya gotona ani assembly o klaijak angbo tei omo hai next time tang thung abo asa khayo mutai thanibo omo hai joding tongkhake jeng step nanai immediately jeng kaisa protest rally bo khainai chini